Agpakamataya ko man kakapsat tama burbore-bora nagtipa nagbiag ko ngam nalagip ko nagadupay gayam nga utang ko. So nga ipospon ko pa lang. Saka na-realize ko no agbekkelak amang no agoy-oy didilak di naggalasak nga matay. No saksakak met ti bagbagek nagsakit met ti masugat jaket makisente darak anemik lang arodan. No agbiti na mo jinti sirok ti mangga, awan latta. Madi nga kasjay. Nagalas ti tsurak no ka. No aglemesak kumamit di irigasyon. Madi nagatalti danong na ta dan makit kita ngagdigdigos no kanganwan wang kas kada baka di jay kas kada itik ngaglalangoy di agagatelag to agalargi ak no da jay to kuan agalargi matay garod do agalargi kak pa so nga madi. No agpadali sakmet ang mga